Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижате аьлча, Хадижат хӀусамехь хилла цхьа жима стаг. Оцу жима стеган цӀе ю Зайд бин Хьариса, Дела реза хуьлда цунна. И Зайд бин Хьариса жима стаг хилла, Хадижатан хӀусаме муха кхаьчна хьуна аьлча, шен нанаца гергара нах болчу ваха араваьлча, зулам болу тӀе а кхаьчна, къеталла, ненан карара а ваьккхина дӀа а вигина, вехкина хилла и вай санна. 8 шо хан йолуш. Делахь Дала диъна, оцу Зайд бохуш волу, и Делан элчан асхьаб, элчан хӀусамехь хиъна Дала. И Маккахь церан юьртара нахана и гича, цу ден Хьарисин хабар дахьийтина цу юьртарчу наха. Маккахь хьан кӀант веъна хьуна тхуна, хьенех дина волу стаг хӀусамехь ву хьуна аьлла, элчан хӀусамехь ву аьлла, билгалдаьккхина хилла цара. Цхьа хьал билгалдаьккхина хилла цунна. Цу заманахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьехар ца хуьлу цунах. Къуръан доьссина а ца хуьлу цунна. Жабраил-малик доьссина а ца хуьлу цунна. Шен кӀант элчан хӀусамехь вуй хиъча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ваша юкъа а ваьккхина, Хьариса вахара боху Макка, шен балахь вовшах а тоьхна, шен кӀант вухкур варий те цо аьлла. Маккахь элчанна тӀе а кхаьчча, элчанна хьаставелира боху Хьариса. Дика ден кӀант ма вара хьо, дикачу тайпанах а ма вара хьо, дикачу къомах а ма вара хьо, цхьа дехар дахьаш веанера ша цхьа стаг хьокъехь. Оцу дехаран жоп лур дарий ахь шега аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь вуьйцург мила ву дийцахь шега аьлча. Дас элира боху, хьан хӀусамехь волу Зайд бохуш волу кӀант ву, ша цуьнан да а ву, ер цуьнан ден ваша а ву, хьоьгара эца веана ву ша шиъ аьлла. Дийцар охьадиллира боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ла а доьгӀна, вела а велла, цуьнан дега элира боху: Ахь шена мах лучул гӀолехь долу хӀума дийций ша хьоьга аьлла. Дас элира боху, алахь шен гӀолехь дерг. Ша шен хӀусаме дӀавигар ву хьо, оцу хӀусамехь ша хьо вовшахтур ву хьан кӀанте. Оцу кӀанто хьоьга дӀавахар харжахь, цхьаллиг цхьа мах боцуш ша дӀа а вахийтур ву хьо, амма цо висар харжахь, ша хаьржинарг цхьаллиг цхьанне дӀалур волуш вац хьуна ша, элира боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла Зайде: «Ай Зайд, ша а вевза хьуна, ер ши стаг а вевза хьуна, хьайн лууш верг харжа, ахь хаьржинчуьнга ша дӀавахийтур ву хьо», аьлла. Зайдас ойла е а вахана, бӀаьрга а хи а даьлла, Зайдо элира боху элчане цхьа хаза дешнаш: «ما أنا الذي أختار عليك أحدا». ХӀай Делан элча, аьлла цо, я Мухьаммад, адамаш юкъахь харжам шега хьаделла хилча, хьол цхьаллиг цхьа, хьоьга хьалха цхьаллиг цхьа хоржур волуш вац хьуна ша аьлла. Шен дене, нене тӀехь вара аьлла. Цуьнгара шена гинарг цхьаллиг цхьана адамна гина дац шена, шена гинарг цхьаллиг цхьана адамна оцу стагехь гина дац аьлла, Зайдо чӀагӀдира боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайдин куьг лаьцна. Адамаш гулбеллачу ара а яьккхина, элчано мохь туьйхира боху: «ХӀай нах, ладогӀалаш», аьлла. ХӀинцачул тӀаьхьа Зайд шен кӀант ву шуна, ша цуьнан да а ву шуна. Ша верг цо шегара ирс оьцур ду шуна, и верг ша цуьнгара ирс оьцур ду шуна аьлла, элчано шен доьзалах доьзал йира боху Зайдах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху шен хьадисехь: «اغتنم خمسا قبل خمس», пхи хӀуманах пайда хьаэцалахь, и пхи ниӀмат хьайгара дӀа а даьлла, Дала и хьал хийцалц. И пхи хӀума кхечу хӀуманца хийцалц, оцу пхи хӀуманах пайда хьаэцалахь боху. Хьайн бахамах пайда хьаэцалахь, хьайн кӀел ца яьлла боху элчано. Хьайн мукъа хенах пайда хьаэцалахь, хьо мукъа хан яц зам ца яьлла хьайн. Хьайн могушаллах пайда хьаэцалахь, хьайн лазар ца даьлла. Хьайн дахарах пайда хьаэцалахь, хьайн валар ца даьлла. Пхи хӀуманах пайда хьаэца аьлла элчано, и пхи хӀума дӀадаьлла. После проповеди прозвучал призыв мусульман на молитву. Затем все собравшиеся приступили к совершению пятничного намаза. ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.